lagi di channelku. Sebelum menonton videonya, jangan lupa untuk like, subscribe, share, and comment. Nyalakan juga tombol lonceng. Kali ini aku mau bikin obat batuk ya untuk Ade Azam. Dari bahan-bahan ini ada satu genggam bunga belimbing wuluh, gula batu, sama 1 gelas air. Kebetulan Ade Azam lagi batuk ya, ini nanti langsung diminumkan. Kita taruh di panci ya bahan-bahannya. Setelah itu ditambahkan air 1 gelas. Setelah itu kita rebus. Kita nyalakan apinya ya. Ini kita biarkan sampai mendidih dan airnya agak menyusut. Ini airnya udah menyusut ya, udah mendidih, menyusut ya. Kita matikan apinya. Kemudian setelah ini kita saring. Ini kita saring ya. Nah, ini airnya tadi 1 gelas jadi cuma segini. Warnanya juga berubah ya. Ini siap untuk diminum ya Dek ya. Terima kasih buat yang udah nonton videonya. Semoga bermanfaat dan nantikan video selanjutnya. Assalamualaikum.